Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing jest bardzo podekscytowany. O, już go widzę! Już widzę wóz strażacki! O, tak! Patrzcie, to Bing! Cześć, Bing! Sula! To Sula, Flo! Cześć, Bing! O. O, Bando! Patrz na mnie! Ja też chcę usiąść w wozie strażackim! Dobrze! No to chodźmy. O, cześć, dzień dobry. Cześć, Sulo. Cześć, Sulo. Cześć, Ambo. To jest wóz strażacki, Bing. No wiem. Już w nim siedziałaś, Sulo? Nie, zaraz wsiądę. A potem moja kolej, Flop. Tak, chyba tak, Bing. Możesz włączyć prawdziwą syrenę, Pando. Wciśnij guzik. Głośno, Flo! Bardzo głośno! No już, Pando, wyskakuj. O, teraz ja! A potem ja, Flo! Tak, może, Bing. Bardzo dobrze, Pando. Ja! Jak ci na imię? Sula. Witaj, Sulo. Chcesz się pobawić? I to bardzo! Dobrze. Podlejemy fioletowe kwiatki, Sulo. Tulipany! O, tak! Gotowa? Tak! Bardzo ładnie podlewasz! Nie jestem tulipanem, moja strażaczko. Ja się znam na wozach strażackich, prawda, Flop? Tak. Bing ma wspaniałą książeczkę o wozach strażackich. Czytamy ją, siadamy. Prawda, Flop? Bardzo często. Ale głośna syrena! Dziękuję! Czy teraz ja, Flop? Bardzo możliwe. Dobrze, Sulo. O, tak! Tulisz wóz! Nie trafiłem! Leć, Bando! Tulisiu! Musisz już wejść do rakiety. O, Tuliś bardzo lubi rakiety, Flop. Wiem. Może wusznąć na plac zabaw? No pewnie. Może wszyscy wuszniemy na plac zabaw? Tak! Sulo, Pando, robimy odpalenie z Tulisia! Startujemy! Wróżka Hipcia, gotowa? Tak. Bubulek, gotów? Tak. Tuliś, gotów? Tak. 3, 2, 1. Odpalamy! Króliś, Tuliś, rakiecie, wóz! Ale Pando, nikt nie potrzebuje pomocy. O, faktycznie. Pomocy? Ojejku, pomocy. Ratować Flopa! Nie mogę stąd zejść! Bubulek na ratunek! Pomocy! Złap go za rękę, Flop! O, dziękuję, Pando. I dziękuję, Bubulku. Teraz Tuli się ratuje! O, tak! Chyba trzeba mnie dziś często ratować! Tak! Tuliś, pomoc Tulisiowi to wielka rzecz i dla Anny tak samo. Króliś, Tuliś, wóz! No, to... Ziuu! Juhu! Flop! Już jesteśmy, Bing. Mostek się chwieje, Flop. Tak, to prawda. Tylko popatrzcie na mnie. O, Tuliś. A więc wszedłeś po schodkach, przeszedłeś przez tunel, pokonałeś linową drabinkę i huśtający się most. Tak. Powiedz, co zostało? Zjeżdżalnia, ale jest za wysoka. Jest dość stroma. Ale fajna zabawa. Bing, popatrzmy teraz uważnie, jak zjeżdża Pando.
Potem zrobimy to samo, co on. Pando? Tak? Zademonstruj nam, jak zjeżdżasz. Pewnie, nie ma sprawy, Flop. To bardzo proste. No, to... Podobało mi się. Chcesz, żebym ja zjechał pierwszy? Chcę, żebyś tu był. Ach, rozumiem. To może twój tuliś zjedzie pierwszy? No dobrze. Zjeżdżaj, Bing. Najpierw zjedzie tuliś, Pando. Ja go złapię. Jesteś gotowy? Tak. Patrzcie na mnie. Zjeżdżą. Tuliś, jedź. Uwaga. I... Ziu! Złapałem go. Podobało mu się. I to jak? Pokręcimy się razem? No pewnie, że tak. W koło. Chodźmy na kręciołka. Tak, na kręciołka. Ja kręcę. Dobrze, Pando. Gotowy? Tak. Uwaga, złap się mocno i... Hej, mocniej, Pando! Ale nie aż tak mocno. Co za dużo, to niezdrowo. Wszystko dobrze, Bing? Tak, lubię się kręcić. No dobrze. Jak szybko? Patrz, Flop! Widzę. Ale szybko! Za szybko! Nic ci nie jest, Bing? Wystraszyłem się. Nie martw się, nic się nie stało. Nie potrafiłem zahamować. O, biedny Bing. Kolana w porządku? Tak. Łapki w porządku? Tak. Troszkę mnie bolą. Jechałem za szybko, prawda? Tak, trochę za szybko. Idzie karetka. Z drogi. Pando. Siadaj, Bing. Jedziemy do szpitala. Tylko nie jedźcie za szybko. Ale dlaczego nie? Pando. No dobrze, nie będzie za szybko. Co ty na to, Bing? Zgoda. Świetnie. Ruszajcie więc. Wystarczy. Siadaj. Chcesz jeszcze pojeździć? Nie, bo znowu spadnę. Każdy na początku spada, Bing. To prawda. Nawet ja. Jestem cały poobijany. Tu mam siniaka i tu. O, i tu. I tu. Pando. Może jednak spróbujesz. Tu jest płasko, nie rozpędzisz się tak. Zgoda. Hop. Kolana. Ręce. Ziup. Spójrz, Flop. Nie spadam. Jazda na deskorolce to wielka rzecz, Bing. Koparki! O, spójrzcie na tę koparkę! Jest naprawdę ogromna! Wow! Potrafi kopać ogromne doły! Jakie ma śmieszne koła! O, Pando, patrz!
A to spycharka ładowarka. Patrzcie, przynosi drzewo. Jest bardzo silna. Co ona robi z tym drzewem, Flop? Nie jestem pewien. Popatrzmy. Do dołu! Do dołu! Do dołu! Flop, drzewo się przewraca! O, zasypcie dół! Zasypcie dół! No, gotowe. Teraz się nie przewróci. Spycharka ładowarka jest super. A za nią jedzie najfajniejsza koparka. Zbudujemy zamek, jakiego jeszcze nigdy nie zbudowaliśmy. Spróbujmy. Tak. Dostawa piasku. Ale dużo. Zaraz dowiozę więcej. Patrz. Ładna wieża. Tak, bardzo ładna. Postawimy drugą obok. Nadjeżdża piasek. Przyda się. Dziękujemy. Przywieźć jeszcze? Tak, ten zamek ma być bardzo, bardzo duży. Dobrze. Zrobię następną. I jeszcze tutaj. Aha. Zamek musi być wyższy. O taki. Co? Dobrze, spróbujmy. Bing, spójrz, ile piasku przywiozłem. Aha. Dostawa odebrana. Pip, pip. Uwaga. Hop. Dobrze. Powoli, Bing. Patrz, Flop, ale wysoki. To największy zamek, jaki zbudowaliśmy. Tak, to prawda. Jest bardzo duży. I co dalej? Zamki z piasku. To wielka rzecz, Bing. Wielka? Największa. Huśtawki. 9? Coś wyjątkowo długo liczysz. Daj się pobujać Bingowi. 9. I co jest potem? 9,5. 10. Powiedz to. Bing, ostrożnie. Bing. Ojej. Przepraszam, Bing. Stópki masz całe? Tak. Nóżki masz całe? Tak. Kolanka całe? Tak. Łapki całe? Tak. Pupa cała? Tak. A plecy cię nie bolą? Ani brzuszek? Nie. No, całe szczęście. Nie zrobiłem tego specjalnie. Nie mogłem się zatrzymać. Biedny Bing. Czemu podszedłeś pod huśtawkę? Bo od dawna to była już moja kolej, żeby się pobujać. O, tak, to prawda. Ale huśtawka potrzebuje czasu, żeby się zatrzymać. Tak. Pando nie mógł sprawić, żeby huśtawka nagle stanęła. Pando skończył się huśtać i teraz twoja kolej. O, pobujam cię, Bing. Zgoda. Ja wolę tę mniejszą huśtawkę. Hop.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zaraz będzie twoja kolej. Cierpliwości. Dziewięć! Dziesięć! Zabawa na huśtawce to wielka rzecz, Bing! Twoja kolej! Uwaga, Bing! Powiedz marcheweczka! Marcheweczka! Mogę zobaczyć? Mogę zrobić pstryk? Tak, proszę, rób. Powiedz marcheweczka, Mlewczu. Mogę go zerwać? Jasne. Potrzymasz go, Flop? Marcheweczka. Marcheweczka. O, ten jest bardzo ładny. I ten też. O! Popatrz na to, Flop. Co to jest, Flop? A, to jest dmuchawiec, Bing. Czyli mlecz, który przekwitł. O, ale jest puchaty. O, zepsułem go. To jego nasiona. Gotowe, by odlecieć. Nasiona. O, lecą wysoko. Tak, o to właśnie chodzi. Wiatr niesie je daleko, a tam, gdzie upadną, zakwitną nowe mlecze. O, chcę tak zrobić jeszcze raz. Szukajmy dmuchawców. Papa nasionka. Zrobiłem im wóź. Rzeczywiście. Uwielbiam dmuchawce. Jeszcze my! Proszę bardzo, smacznego. Julio! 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 O nie! Co tak hałasujesz, Krzysiu? A, rozumiem. Nasi stali klienci. Dzień dobry, Bing. Hej, Julio. Witaj. Cześć, Flop. W ostatniej chwili. Cześć, Piesiu. Biegliśmy za tobą. Przez park, przez mostek, bardzo szybko. To musi być wam gorąco. Na szczęście tu u mnie szybko się ochłodzicie. Co podać? Poproszę marchewkowego loda z polewą czekoladową. O. Oczywiście, lecz najpierw odpowiedz mi na bardzo ważne pytanie. O. Wolisz lody w kubeczku? Czy w waflu? W waflu z uszami. Już się robi. Czekolada? Proszę bardzo. Marchewkowe lody z polewą czekoladową w waflu z uszami. Dziękuję. O, mniam. A tobie co podać, Flop? Poproszę owocowy szaszłyk, Julio. Z czekoladowym sosem, Flop. No tak. Oczywiście, oto owocowy szaszłyk z czekoladowym sosem. Robi się. Proszę, Flop. O, wspaniały. Dziękuję, Julio. Dziękuję. No, Piesiu, koniec na dziś. Do zobaczenia. Z pewnością. Dziękujemy. Pa, pa. Pa, pa, Piesiu. Pa, mi. Pa, Flop. Znalazł piłeczkę. Tak. Przy okazji zrobił coś jeszcze. O, fuj.
Oj, piesku! To bardzo nieładnie! Wszyscy robimy kubki. Tak, ale nie w parku! No tak. Musimy wyrzucić tę kubkę do specjalnego kosza na psie odchody. O, jest! Czy to ten? Tak. Zrobiłeś kubkę na trawniku! Chodź, piesku! O, fuj! Obrzydliwe! Posiadanie psa to nie tylko przyjemności, ale i obowiązki, Bing. Będziesz musiał porządnie umyć ręce, gdy wrócisz do domu. Oczywiście. O! Chodź do mnie, piesku. O! On mnie pokochał. Tak, to prawda. Ja też go pokochałem. Czy teraz możemy go wziąć? O, przykro mi, Bing. On nie jest nasz. O. Słonko! O, to Julia. Witaj, Julio. Cześć. Pies ma na imię Słonko. O, ale ja chcę, żeby on był mój. Zaprzyjaźniliśmy się. Nie chcę go stracić. Rozumiem cię. Witaj, Bing. Cześć, piesiu. Cześć, Flop. Cześć. Zaopiekowaliście się Słonkiem? Tak. I wiesz... Słonko mnie pokochał. Tak. Właśnie widzę. Wiecie, że ona jest siostrą Piesia? O! Słonko jest dziewczynką, Flop. Aha. Dobra, Sunia. Zajmuje się Słonkiem w każdy wtorek. Pokochałem ją. Tak, jest bardzo kochana, prawda? I trochę nieposłuszna. Biega tam, gdzie jej się podoba. Cała skocze. Popatrz na ten kamień! O, tak! Znaleźliśmy, Flop! O, tak! Spróbujmy! Ostrożnie! Hurra! No, brawo, Flop! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć! Mamy pięć kamieni! Pięć! Bardzo dobrze! Szukamy następnego! Poszukajmy bliżej drzewa! Dobrze! Wow! Spójrzcie na ten kamień! O, ale dziwny! Ma jakiś wzorek! Zawijasek! O, to jest bardzo ciekawy kamień, Sulo! O! Nazywa się skamielina ammonita. O! Co to skamielina ammonita? Cóż, to taki kamień, który kiedyś był żywy. Co ty mówisz? Kamienie nie są żywe. Zanim stał się kamieniem, był prawdziwym, żywym stworzeniem morskim, które żyło wiele milionów lat temu. Kiedy gryzozaurus też był żywy? Tak. Wow! Potem spadał w głąb wody, aż na samo dno oceanu. Biedny zawijasek ammonitek. I bardzo powoli ten ammonit stał się śliczną skamieliną. O, cudeńko ten ammonit. To mój najspecjalniejszy kamień. Ja też chcę znaleźć taki kamień. Wiesz, one są wielką rzadkością. Ale ja umiem znajdować rzeczy. Szukajmy tam, gdzie ja znalazłam mu... Patrzcie, kogo tu znalazłam. Dwie chichoczące gąsienice na drzewie. Powiedzcie, gąsienica. Gąsienica! Teraz chodźmy na tamto drzewo. Tak. Bing, nie mogę zejść. Musisz położyć się na brzuszku i zsunąć się.
Nadal jest za wysoko. Teraz znajdź podparcie dla stopy. To było za słabe. Poszukaj czegoś mocniejszego. Niżej. Masz blisko siebie gruby konar. Prawie? Już! Mam! Znalazłam! Wspaniale, Sulo! Juhu! Trzeba huśtawka na nas czeka. Tak. Szybciej! Jesteście głodni? Mamy tu smakołyki dla małych gąsienic. A możemy najpierw pochuśtać się na drzewie, Ammo? Chociaż małą chwileczkę. No dobrze. Tak! Siadaj, Bing! Boing, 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 boing. Siądź koło mnie. Dobrze, Sulo. Wspięłam się na drzewo. To ja cię tego nauczyłem. Jesteście gotowi? Tak! Bujajmy się! A więc zaczynamy! Boing! Boj! Jeszcze flop! Przydałaby się nam pomoc. Pomożesz nam się huśtać? Oczywiście. Trzymajcie się mocno. Uwaga! Boj! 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 Ale fajnie, Sulu! Boj! Znalazłem! O, to liść dębu! O, czemu? Bo spadł z dębowego drzewa! Patrzcie! Dębowe drzewa mają takie liście! Masz rację, Sulo! O, pomarańczowy! O, jaki śliczny pomarańczowy! O, nie uciekaj, liściu! Przestań, wietrze! Mam go! Nie uciekaj! Brawo, Bing. O, pomarańczowy! Ta-da! Jeju! To jest liść klonowy. Jest czerwony, pomarańczowy, żółty i zielony. To najspecjalniejszy liść w lesie. Oj, tak. Piękny. Hej, gdzie moi artyści? Tu jest już! Piękne. Dobrze. Bierzemy liście wypukłością do góry. Dobrze. I kładziemy kartkę papieru na górę. Bing, wziąłeś dwie kartki. O, weź sobie jedną. Czy tak, Ammo? Właśnie tak, Sulo. Wszystko dobrze, Pando? Tak! Teraz wybieramy sobie kredkę. Ja czerwoną. A ja pomarańczową. Teraz trzymamy kartkę i delikatnie pocieramy kredką po całym liściu w ten sposób. O, patrz na mój liść, Flop. O, ładny. Nie uciekaj. O, złapałeś kartkę. Pięknie, Koko. Tak. Gotowy. No proszę, ależ się uwinąłeś. Chcesz zrobić drugi obrazek? O, tak. Zaśpiewa piosenkę o tęczy. Chodź na scenę. Co się stało? Czemu Bing nie zaśpiewał? Ponieważ troszkę się zawstydził, Sulo. Poczekajmy chwilkę. Bing, wszystko w porządku? Nie. Wszyscy na mnie tak mocno patrzyli. No tak, ponieważ czekaliśmy na twój występ. Bing, czekamy. Przed nami finał. Jeśli nie chcesz, nie musisz śpiewać, Bing. Chciałbym zaśpiewać, ale nie chcę być na scenie całkiem sam. Chcesz, bym poszedł z tobą? Zgoda. No to chodź. Brawo, Bing. Śmiało, Bing. Jesteś gotowy? Proszę.
Szebing. Wiola ma ładny głos. Pomoże ci zaśpiewać. O. Dziękuję. A dobrze? Mamy fiolet, indygo. O, idę do ciebie, Bing. Ja też. Mamy fiolet, indygo, błękit, zieleń, żółty, bo z pięciu bardziej będziesz mógł stworzyć piękny tęczy łuk. Pomarańczy czerwień dam, by rozkwitła tęcza nam. Teraz każdy będzie mógł stworzyć piękny tęczy łuk.